Helgi, þeir eru nánast með unninleik, hvað gerist þína í seinnuleik? Þeir bara hitta svakalega vel og við förum að tapa boltanu klaufalega. Ég átti alveg svakalega lélega moment þarna sem þeir refsu okkur hver skipt sem við töpuðum boltanum og Logi svín hitti og bara þeir hittu öllum þeim skotum sem þurfti að hitta og bara hrós til þeirra fyrir að náða að gera það en að samanskapi áttu að klára það. Það bara þannig. Fannst þið vera eitthvað svona vendipunktur í leiknum sem snýr þessu? Mér fannst fjórðavillan á maí góttulega Við komumst samt 21 stigum yfir á þeim tímapunkti. En það hefði óneitanlega verið gott að hafa hann hérna án þess að mega varla anda á okkur. Það skilur hann var náttúrulega passífur, hræddur og svona náttúrulega koma á daginn. Hann fékk 50 fljótlega. En ég myndi, þú veist, það getur ykkur eitt kannski vendupunktur, er bara svínhitu og bara flott við þeim. Herru, nú snúum við aftur í DHL-leilina þar sem að þig ykkur líður bara nokkuð vel. En hvað þurfum við að taka til fyrir þann leik? Við þurfum náttúrulega bara, ég veit ekki, við vorum að spila flottan körfubolta hérna framan af. Svo bara, þú veist, svona auðla moment sem að, þú veist, eins og bara í fyrrálík. Ég átti sjálfur alveg, þú veist, ég átti svona 7 stig í röð sem þeir skoruðu á mig bara á klaufagangur, sko. Þú veist, bara, þetta eru svona litli hlutir sem við þurfum bara að laga og þá hefur við ekki komist inn í leik aftur. Og já, ég myndi segja að væri bara það, við spila okkar leik en spila hann lengur heldur en 30 mínútur. Þessi sería, þessi KR Njarvík sería, þetta er bara framhald frá því í fyrra, verður þetta bara svona? Ja, þetta er náttúrulega bara nákvæmlega eins og í fyrra, nánast, myndi ég segja. Við vorum yfir þannleik líka, alveg bróðubartinn en glópurum hann niður undir lokin. Ég von ekki, ég vonandi klára þetta í næstu tveimur og við stefnum á það. Okkur líður verið í DHL eins og segir og við ætlum bara að byrjum á þeim leik og tökum mynd á þaðan. Svo vil ég um lokin hvetja fólk til að mæta í DHL-hlutinu morgun þar sem KR stelpur eru að keppa á móti Skallagrim um lausæti í úrvalsdeild. Það eru búin að drullu flottar í vetur og eiga skilið að fá fullt hús. Takk fyrir þetta, Helgi. Takk sem þess.